la Starlet O'Hara, la déesse, la Madone. Si le cheval est la plus belle conquête de l'homme, la jument est la plus belle conquête du cheval. Petite remarque patronymique, chez le cheval, le petit n'a pas de nom précis. Oui, je sais, madame, c'est idiot, mais c'est ainsi. S'il vit en liberté, on l'appelle le poulain. En revanche, s'il réside dans une salle de bain, on ne l'appelle pas poulain, mais bidet. L'âne fait lui aussi partie des équidés. L'âne est un mammifère têtu et ridicule. Il possède des sabots, mais il préfère les murs. Il n'est pas misogyne. Dans la communauté, c'est toujours la femelle qui a priorité. C'est ce qu'on appelle le droit d'ânesse. Les oreilles d'âne sont le symbole de la paresse. Car l'âne est un feignant, il est borné, obtus, il ne voit rien venir. Et sa sœur Anne non plus. Pour améliorer ses qualités, on l'a croisé. Une jument plus un âne, ça nous donne un mulet. Mais un cheval plus une ânesse donne un barbeau. Pour les noms spécialistes, c'est kif-kif, morico, pour ne pas dire blanc poney et poney blanc. Quelques représentants de l'ordre des porcins, le sanglier, la laie, avec ses marcassins. Vous remarquez au passage l'erreur patronymique, le petit un marcassin, c'est pas très logique. Si j'avais eu le choix, je n'aurais pas appelé le petit un marcassin, mais un cochon de lait. Juste ensuite le cochon, le cousin domestique, la même forme mais sans poils. Ce qui fait qu'en pratique, comme vous pouvez le voir sur cette photo, on croirait que la pauvre bête a subi une chimio. Animal sympathique, tranquille, bienveillant, le porc est proche de l'homme, ne dit-on pas souvent, chaque homme a dans son cœur un cochon qui sommeille. Au grand jeu de l'amour, il n'a pas son pareil. Attention, le cochon n'est pas un obsédé, c'est un être altruiste et désintéressé, un pasteur de l'amour. Le cochon, c'est celui qui apprend à aimer autrui. Comme le dit mon boucher, qui lui est un expert, le porc est sans défaut, il n'a que des travers. Le petit du cochon s'appelle le porcelet, et puis quand il a grandi, verra, pourceau, goré, à l'heure de la mort, il n'a plus qu'un seul nom, en espagnol Ramon et en français Chambon. Par tous les musulmans, il est considéré comme animal impur, que l'on ne peut manger. Le cochon, pour sa part, est bien moins regardant. Un cochon affamé boufferait un musulman. Ce n'est pas un cochon, ce n'est pas un mouton, il s'agit d'un mouchon. Un animal halal, certifié, béni par l'imam et le recteur de la mosquée de Paris. On a chez le cochon quelques célébrités. Nif Nif, Naf Naf, Nouf Nouf, le petit porcinet, ami de Winnie l'ourson, le cochon volant, appelé aéroport, le cochon payant, appelé contribuable, Babé, le cochon devenu berger, un film, primé au festival de Cannes, Piggy, chez les cochons chanteurs on a les Toubitruis, chez les curés l'évêque cochon, un enfoiré qui nous envoyait la Jeanne d'Arc au bûcher. Au bûcher. Afin de rendre hommage à ces nobles cochons, nous allons tous en chœur leur couiner une chanson. Leur chanter? Non, leur couiner. Comme Anthony. Anthony Quinn. La chanson du cochon. Des cochons, détruits et détruits, détruisons l'ennemi, c'est pour sauver la patrie. Des cochons, détruits et détruits, détruisons l'ennemi, c'est pour sauver la patrie. Passons à l'ours brun. Grognon, mauvais coucheur, mais qui peut faire la une du journal le matin. Pour chasser l'animal, je dispose d'une méthode facile, originale, à la portée de tout chasseur non violent. Il vous faut vous munir de quelques instruments. Un énorme glaçon, 5 kg de farine, une pelle et un miroir. Investissement minime. Vous creusez votre trou. Lentement, vous versez votre sac de farine. Juste en face, le miroir. À gauche, le gros glaçon. Votre ours brun arrive. Je vais pas bien l'ours brun.
immaculé, se voit dans le miroir et se dit « J'ai changé, je suis un ours blanc ». Il plonge sur le glaçon et il meurt sur le coup, victime d'une congestion. À Pau, la cour d'appel a longuement condamné le tueur de cannelle à une amende de plus de 12 000 €. Comme le dit mon boucher, ça fait cher du kilo. Gabin et Ventura l'ont dit et redit, à moins d'être un caïd, touchez pas au grizzly.